Qaanaap eqqaanilu nunaqarfinni Savissivimmi Siorapalummilu piniartut piniariartarfiit suli sikunngimmata pissutsit ilungersunarluinnartut aqqusaarpaat. Meeqqallu ullormut nerisaqanngivissinnaasartut angajoqqaat nammineq kajumissutsiminik ikiuiniarluni aningaasanik katersuiniartumut apuussisarsimapput. Avanersuaq atuarfianni atuariartortarsimanngillat taquassaqannginnertik peqqutigalugu. Taanna aamma angajoqqaat anngukkusuppaat. Taavalu ullormut nerisaqanngivissinnaasarlutik meeqqat. Nunarsuaq tamakkerlugu arnat assammik arsarlutik unammersuarneranni ajorsartut ingerlaqqiffianni kalaallit unammeqqaarnerat aamma takusaqarfigiumaarlutigu sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaanaap eqqaanilu nunaqarfinni Savissivimmi Siorapalummilu piniariartarfiit suli sikunngimmata piniartut qaammatit sisamat aningaasanik isertitaqarsinnaasimanngitsut Qaanaami aatsaartut piniartullu peqatigiiffiata uppernarsarpaa. Tamannalu piniartut meerartaasa ilaatigut nerisassaarunnerannik kinguneqartarmat aningaasanik katersuiniartoqarpoq. Ullumikkut decembarip atoqqaata. Qaanaap eqqaanilu piniartut ajornartorsiorlutik pisortanut ikiorneqaqqullutik saaffiginnittarsimagaluartut Qaanaami aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasoq Tobias Simigaq oqarpoq. Tusaaneqanngitsutullu misigisimagamik Qaanaami nammineq kajumissutsiminnik aningaasanik katersuiniarput. Siorna aallartinnikuuvunga taamaallaat meerartaliinnarnut. Taava ukioq manna piniartut ajornartuuittut takusinnaagakkit. Piniartunut tamanut ikiorsiissutissanik katersivunga. Piniartummi meerartallit ilaat aamma Avikimut atukkatik ulluni makkunani erloqinartut pillugit apuussisarsimapput. Avanersuaq atuarfianni atuariartortarsimanngillat taquassaqannginnertik peqqutigalugu. Taanna aamma angajoqqaat anngukkusuppaat. Taavalu ullormut nerisaqanngivissinnaasarlutik meeqqat. Taannaannaanngilarli. Aamma oqarpoq pajunnguutaannaarnik nerisaqartuullutik. Ilaquttaminnik pajutsikkaangamik nerisarlutik. Taava ullormut ilaatigut ingaartortanngillat taavalu nerisassaqartaratik. Assorujussuaq qamuunakkut attoqqissutigaara. Taamannak oqaluttuarfigitikkama. Pisortanut saaffiginnittaraluarneq iluaqutaasarsimanngilaq. Qinnuteqaatai qisuariarfigineqanngillat. Ilaatigut itigartitsineq amerlanerpaartaatigut tusartarparput. Taavalu kommunimut naatsorsuutikkiartoraluarlutik itigartitaasartut. Aamma Qaanaarmiuusugut nalunngilaq. Qaanaami eqqaanilu pissutsit ilungersunartut MIO-mit arajutsisimaneqanngillat. Taamaammat meeqqat pillugit oqaaseqartartoq akuliuttariaqalerluni misigisimavoq. Tassanilu meeqqat 205 pineqarput. Taavalu uunga killittoqareerluni, ilaatigut nerisassaaleqineq pissutigalugu meeraqalereerpoq atuariartortartunik kaallutik. Taavalu aamma unnukkut kissartumik nerisassanik pissagunik aatsaat ilaqutariinnik allanik ikiorneqaqqaarlutik taamatut pisinnaallutik. Tamannalu ilungersunartorujussuunerarpaa. Ernumanartorujussuummat qisuariaateqarpunga. Taamaammat Naalakkersuisut piaarnerpaamik qanoq iliuuseqartariaqarsorineqarput. Taava uanga Naalakkersuisunut assorujussuaq apuukkusuppara ukua inatsit taama qeratatigisut piniartukkormiunut tulluanngitsorujussuummata immikkut ikiorsiisoqartariaqartoq ilaqutariit imaattoq inissisimanerat ernumanartumimmat. Neriuppunga kalaallit ikioqatigiillaqqikkatta, katersuiniarninnut tunngatillugu tapersiisoqarluarumaartoq. Meeqqat kaatsinneqartut immaqaluunniit piniartut sussaaruttut agguarneqartussaammata oorit taakkua katersorneqartut. Aamma Aviki Qaanaami eqqaanilu piniartunik suleqateqarpoq. Avannaatalu Kommuniata Facebookikkut quppernerani Qaanaap eqqaanilu piniartut qanoq iliorsinnaanerannik aamma allaaserisaqartoqarpoq. Altså, at den har givet meget større problemer. Akuersititseqqaarnani spiralilersuisarsimanerit ulloq manna tikillugu pisut ilanngullugit misissorneqarnissaannik Naalagaaffiit Peqatigiinni inunnik naalliutsitsineq pillugu ataatsimiititaliaq kaammattuisunut ilannguppoq. Suliat ernumanarluinnarput, Inuit Pisinnaatitaaffii pillugit Institutti oqarpoq. Qanga spiralilersuisarsimanernik qulaajaaneq 1960-imiit 1991-imut spiralilersuisarsimanertut tunngasuusoq tassungaannaq killittariaqanngilaq. Ulloq manna tikillugu spiralilersuisarneq ilannguttariaqartoq Naalagaaffiit Peqatigiit inunnik naalliutsitsisarneq pillugu ataatsimiititaliaata Danmarkip kunngeqarfiata naalliutsitsinernut atatillugu inuillu namminneq aalajangiisinnaassusaannik sumiginnaanertut ittumik pinnittarnernik akiuiniarluni suliai misissoreerlugit nalunaarusiamini allappoq. Kalaallit Nunaata Peqqinnissaqarfimmut akisussaaffik 1991-imi oqartussaaffigilerpaa. Nunatta Nakorsaaneqarfiata qaammat kingulleq oqaluttuaraa arnat 14-it 1991-ip kingorna spiralilerneqarsimasut ilisimagitik. Kalaallit Nunaanni politiit Japanimiup 56-inik ukiullip nunaqarfiup Siorapalooп eqqaani Shikokkut nakkarsimanera pillugu novembarip 29-ani nalunaarfigineqarput. Politiinit pigaartut pisortaat Malik Olesen taama paasissutissiivoq. Kalaallit Nunaanni politiit angut ajunaarsimassangatippaat. Japanimiu ilisimatusartoq immap sikuata annikilliartorneranik ilisimatusariartorluni nunaqarfimmiittoq Tetsuhide Yamasaki ajunaarsimasoq tusagassiuutip Explorers Webip allaaseraa. Politiit oqarnerat naapertorlugu ullaakkut sikumukartoq takuneqarsimavoq, angullu ualisoq uteqqinngimmat Siorapalummiut ujaasilerput. Tassanilu siku putulik nassaaraat nalunaarutiginnilutillu. Sumiiffimmi misissueqqissaarnermik aallartitsisoqarpoq, misissuinerillu ajutoortoqarsimanissaanik takussutissiipput. Angut nassaarineqanngilaq, politiillu angutip toqusimanissaa ilimagaat. Angutip qanigisai nalunaarfigineqareersut politiit paasissutissiipput. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Minik Høegh-Dam Nunatta Eqqartuussivineqarfiani ullumi eqqartuussaavoq. Taanna ikiaroornartumik tuniniaasimasutut unnerluutigineqarpoq. Tamatumunngali pinngitsuutinneqarpoq. Pinerlunnikkulli aningaasat 154.000 koruunit missaanniittut pissarsiarineqarsimasut arsaarnissutigineqassasut Nunatta Eqqartuussivineqarfianit aalajangerneqarpoq. Ukiup ataatsip ingerlanerani pinerluuteqaqqissaguni ulluni 20-ni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortillugu eqqartuunneqarpoq. Aningaasat 154.805 koruunit Minik Høegh-Damip angerlarsimaffiani 2018-imi aggustimi politiit misissueqqissaarmata nassaarineqarput. Taakkunannga 151.900 koruunit isarussat puuini nassaarineqarput sinneri aningaasiviani. Aningaasat taakku ikiaroornartumik nioqquteqarnermeersuusinnaasut unioqqutitsisumilluunniit iliuuseqarnermeersinnaasut politiit isumaqarput. Suliaq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi 2021-mi marsip 25-ani suliarineqarmat Minik Høegh-Dam pinngitsuutinneqarpoq. Ullormi tassani nassuiaateqarnermini aningaasat ilaqutariit aalisarnermik suliaqarneranneersuunerarpai. Nunatta Eqqartuussivineqarfianili aningaasat sumorpiaq atorneqassanersut ullumi nassuiaruminaatsippaa. Taassuma tamanna qangali pisimammat eqqaamasinnaanagu oqaatigaa. Ikiaroornartumilli tuniniaasimannginnerarpoq. Minik Høegh-Damip aappakua Nunatta Eqqartuussivineqarfiani ullumi nassuiaateqarpoq. Taakku ukiuni pingasuni aappariissimapput 2019-imilu qimallutik. Taassuma aningaasat Minik Høegh-Damip inigisaani nassaarineqartut hashimik tuniniaanermeersut nassuiaatigaa. Tamanna politiinit killisiorneqarnermini aamma nassuiaatiginikuuaa. Aapparisimasaata aningaasat hashimik tuniniaanermeersimanerannik oqaaseqarnera unnerluussisussaatitaasup pingaartuutillugu naggasiutigalugu oqaaseqaammini oqaatigaa. Også meget tilfredse med, at en sag, der har været lang Suliap piffissami sivitsungatsiartumi suliarineqartuusimasup maanna naammassineqarnera ilorrisimaarutigerusunnarparput. Naammassineqarnera illuatungeriinnut tamanut eqqortuunerpaavoq. Minik Høegh-Damip aapparisimasaata Nunatta Eqqartuussivineqarfiani ullumi nassuiaateqarnera eqqartuussivimmi nassuiaateqaqqaarneraniit allaanerummat illersuisuata Minik Høegh-Damip pisuutinneqarneranut atorsinnaannginnerarpaa. Tamatuma saniatigut nunatsinni inuiaqatigiinni aningaasat aggorsimasut atorlugit amerlasuutigut akiliuteqartoqartartoq illersuisup erseqqissaatigaa, taamaammat aningaasanik uninngasuuteqarneq isumassaqarnerarlugu. Vi vil gerne have frifindelse. Pinngitsuutinneqarnissaa kissaatigigaluarparput. Suliap suliarineqarnissaa arlaleriarluni kinguartinneqarnikuuvoq unnerluunneqartup kalaallisut nassuiaataata nutserneqarnissaanut nutserisussaaleqinermik ilaatigut peqquteqartumik. Naalli eqqartuussut sakkortugaluartoq suliap naammassinera Minik Høegh-Damip illersuisuatalu iluaraat. Minik Høegh-Dam Siumumi siornatigut ilaasortaavoq, suliarli Nunatta Eqqartuussiviuneqarfianut suliareqqitassanngortinneqarmat partiimit 2021-mi anisitaavoq. Belgiap illoqarfiisa pingaarnersaanni Bruxellesimi pingasunngornermi unnukkut aallaasersortoqarmat inuit sisamat ikilerneqarput. Taakkunannga ataaseq peruluttoq nalunaarutigineqarpoq. Politiit aallaasersorfiusup nalaanut apuummata aallaasersortoq qimaasimavoq. Peqqarniissaarniartoqarsimaneranilli takussutissaqanngitsoq politiit erseqqissaatigaat. Sunali pissutigalugu aallaasersortoqarnersoq ilisimatitsissutigineqanngilaq. Ce qu'on sait, c'est qu'il y a eu plusieurs tirs. Porte Namurimi Toison d'Orimi arlaleriarluni aallaasersortoqarsimasoq ilisimavarput. Inuit sisamat ikilerneqartut paasivarput, aamma paasissutissaatigilersimasagut najoqqutaralugit misissueqqissaarnerullu aallartinnerani peqqarniissaarniartoqarsimanissaanik takussutissaqanngilaq. Illoqarfimmili inupilugit ikiorunnartulerinermut attuumassutilimmik ilimanaateqarluartumik peqquteqarlutik isumaqatigiinngissimasinnaasut takussutissaqarpoq. Qui indique qu'on est dans une hypothèse de règlement de compte. Biilliimimi takornariaqarluartaraluarpoq. Israelilli Hamassilu aassunneqisumik sorsuunnerat Biilliimimi takornariaqarnermut aamma kingunerlutsitsivoq. تقريبا 70 فندق في بيت لحم مغلق تماما. Biilliimimi akunnittarfiit 70-ingajaat tamakkiisumik matusaariaqarsimapput, inniminniinerigalugit atorunnaarsinneqartariaqarsimallutik. Takornarialerisut 6000-ingajaat ullumikkut suliffeqanngillat, juullisiornissaraluit taamaatiinnarneqarput killilimmillu naalagiartitsisoqalerluni. بطريقة مباشرة أو طريقة غير مباشرة. Biilliimimilu taxartitsisup pissutsit ilungersunarnerarpai. Pissutsit aatsaat taama ilungersunartigisut nalaappagut, nalliuttorsiortoqanngilaq. Takornariaqanngilaq aamma aqqusinerni pisinianik takussaasoqanngilaq. Ullut sorsuffiusut aqqusaarpagut. Pissutsillu ilungersunarluinnartut pisiniarfiutillip Ahmed Tannap aamma nalaappai. المنطقة اللي أنا قاعد فيها منطقة سياحية أول شيء. Takornarianit ornigarluarneqartartumiikkama takornariat tikeraallu illoqarfiup avataaneersut aningaasatigut qitiusumik isertitaqarfiusarput. Takornariaqanngippat imaluunniit eqqatsinni nunaqarfinni takkuttoqanngippat suliassaqanngilagut. Ulloq naasarpara tiitorlunga kaffisorlungalu. Pisiniat takkutinngitsut utaqqillugit. Ullumikkut takornariaqanngilaq. تروح إجر الغريبة معناته هذه المنطقة هاي انتهت. New Jerseymi meeqqat atuarfiat Cedar Grove Elementary School ilimaginngisamik meeqqat atuanngiffiisa nalaani pulaartoqarput. Takusinnaasatsitummi tuttoq igalaamut pissilluni isersimasoq AP allappoq. Angummit qimmiminik aneerussisumit igalaakkut pissilluni isertoq takuneqarsimavoq. Uippakajaaqisorlu politiinit kingorna isumannaatsumukaanneqarsimalluni. Atuarfiup isumannaallisaanermut sulisui igalaakkut isersinnaasimapput, sulisullu allat tuttup tukassaareernerata kingorna torersaasimallugit. Arnat assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniunneranni gruppini unamminerni ingerlaqqinngitsoortut inissinniunnerat Præsident Cup ullumi Frederikshavnimi aallartinneqarpoq. Kalaallillu nuna sanilerisarput Island ualimut naapippaat, tassanilu 37-14-imik kalaallit ajorsarput. Ivana Holm! Ja, kalaallit siulliullutik isertitsipput. Unammineq aallartimmat minutsit siulliit arfinillit kalaallit målinik pingasunik siuarlutik aallartilluaraluarput. Målinittoq Anja Hallmann. Aviaja Heilmann. Aviaja Heilmann. Immikkoortulli siulliup ingerlanerani Island målerpaalunnik siuarput, muminnermilu Island 19-8-mik siuaqqavoq. Tassa taamaasillutik maanna mumipput. Unamminerullu sinnerani Island siuaqqavoq, taamaalilluni President Cupimi inissinniunnerit aallartinneranni målinik 23-nik siuaqqallutik ajugaallutik. Ivana Holm, toqqassuaq. Unamminermilu arsarluarnerpaamik toqqaasoqarnerani kalaallit arsartuisa aqutsisuat Ivana Holm arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Målit. Ajorsartut inissinniunnerat President Cup arfininngorpat nanginneqaqqissaaq. Tassanilu kalaallit Kinalu unamminerat arfernup qeqqaa aallartittussaq toqqaannartumik KNR TV-kkut aallakaatinneqassaaq. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut nutaarsiassaatigut, maanilu kanalimi oqaatsivut atorlugit aallakaatassiat unnuup sinnerani unnuk killisaarutigineqarsinnaasut eqqaasitsissutigissavara. Unnussiorluarisi.